Deskonfia membru PCIC ho inisiál FMGG ameasa joven na'in-tolu ho pistola hodi tiru ba loro-matan. Kazu ameasa ne'e akontese iha domingu loron 9 fulan Fevereiru ne'e, mais ou menus iha tuku 2 madrugada, joven na'in-tolu ne'e, na'in-rua fa'an sigarru, no na'in-ida seluk sosa sigarru. Teki-teki membru PCIC ho inisiál FMG ne'e sai husi nia uma, lori ho pistola, no joven na'in-tolu ne'e halai tiha, tanba ta'uk, no oknum ne'e kontinua tiru sa'e ba loro-matan dala rua. Joven mane ho naran Abílio Alberto Soares haktuir, akontesimentu hanesan ne'e la'ós foin primeira vez, maibé beibeik ona i oknum refere lori pistola sempre halo ta'uk joven sira iha bairru laran. Ameasa pistola mai ami, tiru dala rua, no ami mós trauma, depois nia sei ameasa tan nia ko'alia. Imi be, se kazu, se sai ADM ida kedua iha ne'e. Ami la hatene. Ami fa'an sigarru iha bairru laran, iha Delta. Ami mós, nia sai husi gang, nia sai mai, nia karrega langsung tiru de'it. Nia tiru. Nia tiru, ami halai tiha, depois se nia sei ko'alia tanba joven sira-ne'e nia dehan be, se ADM ida kedua iha Delta. Imi ne'e? Pas kalan ne'e ami na'in-tolu de'it, fa'an sigarru. Jam 2. Lae, lae. Problema to'o lae. Iha naran Sintong. Sin. Fa'an. Tama to'o ona buka osan. Nunka. Nunka? Sin. Orsida, ya, akontese hanesan ne'e? Nia fala barak. Nia ameasa joven sira. Depois, nia uma lalika liu de'it. Lae, nia uza ai. Domingu, loron aat ne'e, duni tan labarik sira. Duni ho ai. Loos. Sin, sin. Nia dala rua, eh? Sin. Tiru sa'e. Primeiru iha ami oin, ami halai nia tiru tan. Tiru tan. Sin, primeira vez. Agora sei ta- Enkuantu Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo Reis rekoñese, loos duni, katak joven mane na'in-tolu ne'e hela iha Delta 3. Sira ho idade minoridade, no sente la seguru tanba pesoál balun halo ameasa ba sira ho arma. Nune'e, ohin sira na'in-tolu bá hato'o keixa iha DKN, no parte DKN bele foti medidas aprezenta ba Ministériu Públiku, hodi prosesa pesoál balun ne'ebé iha indikasaun halo ameasa ba joven na'in-tolu ne'e. Tolu husi parte Delta 3 nian mai presta sira-nia deklarasaun, tanba sira sente inseguru, katak pesoál balu, husi instituisaun balu, halo ameasa ba sira, tanba ne'e sira mai foti, fó sira-nia deklarasaun ne'e, nune'e investigasaun kriminál bele foti medidas i aprezenta ba iha Ministériu Públiku, hodi prosesa pesoál balu ne'ebé iha indikasaun ameasa ba ita-nia alin na'in-tolu. Ne'e motivu tanba sá? Ita la hatene, konforme ema ida-nia komportamentu, maibé pesoál ne'e armadu, pesoál ne'e mós halo tiru teu sira ba sira, entaun ita konsidera ida-ne'e sériu, nune'e ita sei halo prosesu hotu-hotu ba iha Ministériu Públiku para halo prosesu ba oin. Ha'u husi instituisaun balu, ha'u labele temi ne'e, husi instituisaun balu, i prosesu investigasaun sei termina. Uza armas ne'e krime, wainhira halo ameasa ba ema sira-nia vida, inklui alin na'in-tolu ne'e. Ne'ebé ema hotu-hotu presiza moris iha ambiente seguru, hakmatek, alin sira ne'ebé mak idade sei ki'ik hanesan ne'ebá ne'e, presiza iha kondisaun moris ida ne'ebé seguru, labele iha ameasa ba sira. Ne'ebé kuandu halo ameasa, sá tan atu uza ameasa ho armas ne'e krime boot. Sei rejistu oin lokraik ba Ministériu Públiku. No bazeia ba númeru NUC 0027/27/25 PNSIC, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál sei foti imediata suspeitu ne'ebé deskonfia lori arma tiru hata'uk joven na'in-tolu iha Delta ne'e. Iha mós vítima na'in-tolu ne'e maka Abílio Alberto Soares, Salvador Belo Ximenes, inklui Aderito Placindo Moreira. Hatán ba kestaun ne'e, Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál PCIC, Vicente Fernandes e Brito hateten, kazu ne'e agora sei iha hela prosesu investigasaun, no bainhira iha prosesu ne'e hatudu prova katak oknum refere mak tiru, maka PCIC sei foti prosesu disiplinár hasoru nia. Maka ha'u simu informasaun. Portantu, ita iha prosedimentu boot. Ne'e signifika katak la iha investigadór ida, la iha espesialista ida, hanesan funsionáriu da PCIC, atu afasta husi responsabilidade. Prosesu disiplinár. Hela ha'u la halo prosesu averiguasaun. Averiguasaun kuandu ita iha dúvidas. Mas kuandu ha'u simu informasaun ne'e iha indísius forte, ha'u bá diretamente prosesu disiplinár. Kuandu ha'u simu, agora ha'u simu informasaun ne'e. Mas kuandu ha'u simu informasaun, ho ninia konjuga provas ne'ebé iha, informasaun ke hatudu katak iha fortes indícios de cometimento de um procedimento disciplinar ou kestaun administrativu, i bele mós kestaun kriminál. Mas solusaun ida-idak ninia prosedimentu rasik. Maibé ha'u ko'alia ne'e kona-ba prosedimentu, kona-ba prosesu administrativu iha relasaun ho prosesu disiplinár. Ohin ha'u simu informasaun, ninia investigadór ida. Investigadór ida. Investigadór ida. Ita labele hanesan indika diretamente, mas segredu justisa. Ao mesmo tempo, nia mós goza hela prinsípiu da presunção de inocência. Depois ita, depois espera nia rezultadu. Mas o que é certo, ita halo prosesu disiplinár, loke. Loke prosesu. Halo abertura prosesu disiplinár. Informasaun, kuandu ita serteza, de forma kepastian, serteza, kona-ba informasaun ida-ne'e, ita iha evidénsias, ita iha informasaun sufisiente, logo loke kedas ninia prosesu disiplinár. Sin. Nia prosesu ne'e kuandu ita hala'o hela funsaun. Kuandu funsaun mak sira bele kaer an, posse de arma. Mas sira ne'ebé mak halo vijilánsia terrenu, rekolla informasaun. Ne'e sira bele posse de arma. Durante sira ne'ebé bá di munisípiu, halo investigasaun kriminál. Ida-ne'e ita bele autoriza arma, sira ne'ebé pikete prevensaun, simu keixa, denúnsia, kuandu ema haruka sira tun ba terrenu, para atua krime ruma iha terrenu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.